Matteo senza ballo Le mani Mano, dai Diamola in mano Sua Forza Matteo, dai Brava Alessandro Basta tutta la balla Sveglia Sulle mani Bravo Bravo Guardate la di là sta palla Di là Guardate la Ce l'hai, ce l'hai, se hai bisogno ce l'hai Vai, vai Guardate la giro Guardate la giro Ahi Alessandro Senza paglia Marco Sì, sì, bravo Bravo Basta la Marco, bravo, vediamo No, Matteo Matteo Guarda dietro No, Matteo Vai dietro Vai dietro No, tirala Bravo Bravo Dai ragazzi Dai ragazzi Braccia alte Pietro No, no, no Vintus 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 L'incantesimo Bravo Marco Vintus Basta Davide Io lì No, dai, dai Dai, io esisti No, neanche l'ora Grazie a tutti! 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 Grazie a tutti!